ndora mangana ayo sengenjo machua kemoni ko kwa na ndara ka mangana ayo mo aenda okay problem peyo na lengo rochi omwako orichikura chirichinkore nechi mono ngochugo chande igo goika to respect protocol ngakinero ko so mo chime kwa manyeso ikete ngakinero oko manyeso anserete ndo sa ko burukanye bintu biberamo amo MC oyo gaiga matageti mwana li ara ore somo gani ore karoti garete matageti nkore igo anya magani ore karoti garete amo ali baga akwane ebiro ko byo wa na nyambira romo ogo tubisana ekero mutago tubekera mangana nini itoime abana injira bakabwate chikurenga kieri ende beri nera gosoki gendera asoki omwana minto ga chanwango liale chikura kimoni go liale chikura wezi bire chikura to kuligi egento totata getito rutera na mangana igatu ensi torigi abana inji mubwate koro moja kwamwa onde na baite igo yato be komarembe tosikane n'abanyamira